Oke, sanak, kembali lagi bersama kami di sini. Nah, kali ini kami akan membuat konten tentang tipe-tipe atau bantuak-bantuak lah, sanak, eh. Baa bapak-bapak dan ibu-ibu balanjo katiko di pasa atau di kadai lah itu kan. Ko contoh video, sanak, ah. Yang partamo tu, ado lo urang pai balanjo ka kadai, batanyoan barang yang indak panah ado, sadangkan awak manjua baju ibu-ibu nyo, anak-anak, iko batanyoan baju futsal bagai. Di ma lo ka adonyo, sanak, ah. Ah, ko mode video, sanak, ah. Buat cari, Bang. Cari ado, Bang. Dalam ni ado, Bang. Ado lubang, Bang. Cari-cari ado lubang, Bang. Ni cubo, Bang. Iyo, Bang. Ni, Bang, apo yang cubo, Bang? Sinan lu je, Bang. Awak kan ikut. Kacil ado, Bang. Ndak, kacil, Bang. Cukuik deh, Bang, yo. Kacil bana, suai, Bang. Yo, makan di bana badan, Bang. Bola ado, Bang, jua, Bang? Ado, Bang, yo, awak rencana tadi nak cari baju bola, Bang. Lah, makasih banyak, Bang, yo. Itu nak baju bola, rencana, Bang. Macam tu apo main tanyo ni? Cari baju pakaian wanita, kok tatulih muko nan pakaian wanita, tanyo baju bola. Ah, tu kan. Lai ado urang baju futsal sinan kan? Kan ndak? Ah, iko agak lain yo, sanak. Meragukan. Antah ibu-ibu, antah apak-apak ko. Gaya-gaya ibu-ibu, badaster, balegging, legging lepis lo. Pai balanjo. Lah diago sado, tapi dak jadi mah dibali lah. Oi, urang kadai. Ko bagacik urang kadai. Kong? Samo. Kalau kong? Itu samo, ya. Kong, kong? Samo tu, eh. Kalau baju ko bagacik? 80.000. 80.000. Kalau jaket-jaket model ko? Kalau jaket-jaket. Wah. Baju balang-balang ko bagacik, Bang, jalur pado, Pak. Baju balang-balang, balang-balang lah ragu ni. Bara ragu balang-balang, eh? 30. 30, 30, cik. Yo. 30, yo. Kalau ko bagacik ko? Tu 150, eh. 150. Yo. Pas 150 dah. Dah sabuah dah. Ente ko cari apo nan lain lah? Nah, tu lo, nanyo-nanyo, ni. Cari apo nan katuju ko, eh. Oh, boleh, boleh. Oh, je lah, lo, wajar, lo, model, ah, bagacik ko, ah. Lalu, eh? Yo. Semua. Ya, nanti di bawah aja. Yalah. Bawah lagi, ya. Sama je. Habis dua, ya? Dua tu dah, satu lagi dah. Oh, boleh kredit tu? Bisa kredit lah. Awak je nak ambil kredit nya. Ado, boleh mau kredit juga, Teh. Iyolah, bialah. Itu ciek minyak. Nah, yo, minyak. Iyolah. Nah, ni meh titik. Tu anak mano? Hanyo kredit ke siko. Kali urang ado namo kredit tu. Kadang sanak eh, ndak ibu-ibu je nan model itu balanjo tu sanak. Kadang apak-apak ko ateh lo pado ibu-ibu balanjo leh. Kadang gaya sok kenal lo jo urang punyo kadai, ngaku-ngaku dunsanak eh, taiyo dunsanak eh, tai indak. Ha, tu beko ado lo mintak kurang harago lo tu. Assalamualaikum, kadai. Apo jadi, Bang? Wah, awak cucuak mambali baju tu, cucuak anak tu baju tu, ha. Kok baju, Bang? Ya, kita tengok lah. Yo, tengok, ha. Kan ni ukuran tu cucuaknyo. Ko di lain tu muek deh, gaya Bang, ko, anak, ah. Muek, cubo lah, cubo dulu. Sia awak singkek bana. Kan baju nak ado lah. Baju, baju, kan. Oh, sia awak yo. Ko tasuai dek nyo baju eh. Baju eh, pas lah nyo. Ko bara, ko duo bara nak? Ko duo baju emang 85 gitu, Pak. 85 sapasang. Yo. 85. Eh, Yong anak apo sanak? Anak si Pon di Lubuak Sudah, nak? Iyo, Pak. Pak, Pak. Iyo, iyo, dia takana, Pak. Si Pon dulu kawan samo main kaleriang Pak tu. Dulu si Pon ni kalau main kaleriang, kalau kalah tu manangih, dulu pulang tu. Nah, itu tu nak, apo Yuang? Ah, kek dek apo, dek awak, dek samo tahu, dek apo, dek apo, dek ayah Yuang kawan apak dulu, eh. Ah, Pak ambiak kan lah ko 60 duo, sapasang banyak. Bagi ko tu cucu apak, apak nak duo baju ni leh. Dah, Pak. Ni lah, ah, tu lah, ko lah, mungkin lah topak tu, ah. Oke, Pak. Mantap, Pak, eh. Oke, Pak. Lah, Yuang. Ah, ko pitih deh. Ko pitih dari rumah, Pak. Iyolah, ko makasih banyak. Sampai salam Pak ka gaek Yuang deh. Oke, Pak. Ah, lah, pulang, Pak. Pak baliak dulu deh. Iyo. Kan iyo nyo dunsanak tu, ha. Mintak kurang harago, eh. Ngaku-ngaku dunsanak, eh. Tak iyo dunsanak, eh, indak. Oh, baik. Bayo gaya ibu balanjo leh, cuma tu itam nyo bakilau-kilau mode cuma tu nyo. Iyo banyak balanjo gayanya tu. Wih, lah kayo tibo. Dek barang ni ko. Kok bara ciek, Bang? Itu, Kak. 150, Kak. Ah, deh, Bang. Bisa pulang, Bang. Harago pas, Pak, Kak. Mah, ado harago pas. Biaso 50.000. Ah, 50.000, Kak. Oh, 70, Kak. Agak ka mahal, eh. Itu murah, Kak, yo, barang robeang bali ni, Kak. Eh, siko nak ado robeang, dah. Bara, Bang? 150, Kak. Kalau ambiak kaduo, bara? Bara, Bang? Kurang, eh, Bang. Ni ambiak duo, eh. Kurang, eh, duo satangah je lah, Kak. Nanti bana kurangnyo. Kurang aja ya. Eh, itu lah harago, Kak. Kurang lah, itu lah 6 bulan modal, Kak. Eh, modal ndak tahu lah, Bang. Kurang lah. Itu lah, Bang, duo tim lah. Kaduo ambiak kaduo ya. Wah, itu modal lah, Bang, Kak. Duo tim lah. Sama 20.000, Kak. Nah, tu tambah ya, kong ke ojek pulang pulek. Itu lah harago samo mati-mati. Ayolah, Bang. Ojek. Duo alai balanjo ibu sanak nyo. Ago nak bakatiak lo lai. Ago paliang murah lo dimintak. Gaya ni masih agak lai model urang kayo gadang model. Ah, yo lantai ibu-ibu. Jadi apo kan tidak itu nak lo, Bang? Oh, Dalila nak bagacek, dia. Oh, sapo, Tek? 10, Tek. Tapi 10, ah. Kurang lah, dah. Kurang lah, Tek. Kurang lah, sapo ya? Modal bagian ketek. 40 lah, misalnya. Ah, Tek. 40 lah, dia, ambil, Tek, ambil pasang, Bang. Lapan lah, Tek. Tapi 10 aja lapan lah, Tek. Tu bara modal ya? Modal tu 110, Tek. Modal 110. Patang etek di kadai di apo, nah di parantian, nah sapo tek bali ko nyo ko. 40 pasangnyo. Siko tibo siko bajua sapo. Jua 110 ketek. Tapi nak minta bisa ketek sapo dah, 40 ya. Yalah, nah jadi tembiak lah. Lah, makasih. Lain ni tadi lain, Tek. Lain, lain, ado tujuah kilo. Nado, Ro. Ha, iko sanak, kadang ibu-ibu ko balanjo banyak macam sanak. Alah sudah diago e, diturunan e galeh urang, ndak jadi dibali ro sanak. Ko lo nan parah e, wah. Ko bara bali ko, Bang? Satu, Kak. Ha. Ko? 40 ribu. Ha, kadang ibu Tu rancak lah, Bang. Itu ado, Bang. Yo, yang kuniang, Bang. Bara ko, Bang? Kamah mah, ha, takaji-kaji wade arago e. Tu lah, Bang, jadi rumah kami sado e. Oke, Bang. Gaya nak sagak-sagak bajalan ni. Bali peti dok, mago mah lai. Ah, tu kan nampak dek sanak ro. Sudah dibansai kaleh urang, sado nak jadi mah dibali lah.